Iti riyon Cordillera nasurok sa nga gasut akam ang ti pulisya ti maideploy iti probinsya ti Kalinga para iti balik eskwela inton June 8. Ken baro a classroom building may pasdag iti bukod benggit a pagnumaran dagiti estudyante. Daytaken dadumapay iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Kalinga, dumanon iti 132 akamang ti PNP ti maideploy para iti balik eskwela inton June 8 iti nagduduma a pagadalan iti probinsya ti Kalinga. Iti nasao a bilang, 34 ti maideploy iti 15 a police assistants iti tunggal munisipyo. Bayt ati kaadwan ket maideploy iti syudad ti Tabuk. Iti pakabuklan a Kalinga, adda ti 256 a para publiko ken pribado a pagadalan ti mamonitor iti panagrugi ti klase. Kabayatan na, mangisayang ka ti PNP iti symposium saknan iti safety measures, crime prevention, traffic rules and regulations, ken iti wagas tapno maliklikan dagiti estudyante iti panagusar iti illegal a droga. Iti Benguet, may sa abaro a classroom building ti pagnumaran dagiti agad-adal iti bukod, ken dadumapay nga sideg a lugar iti Ambangeg National High School, iti Barangay Daklan, kalpasan ti panagpirma iti Memorandum of Agreement iti nagbaetan ti Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative ken Department of Education Benguet. Ti classroom building anapondoan iti 4.7 million pesos ket may sa proyekto a pinondoan ti Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative anay patungpal babaen ti Community Development Program da. Pakairamanan dayto ti panakaibangon ti may sa akad sa aran a pasilidad ti pagadalan nga daan iti dua a silid pagadalan ken istruktura amang salaknib iti bakras tapno makatulong amang salaknib iti lugar ti pagadalan. Kabayatan na, iti panagtultuloy ti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program, 537 a benepisyaryo manipod tuba Benguet, ti mawat iti cash aid. Manipod iti 713 a farmers and fisherfolk a nailista kas benepisyaryo ti PAF program, nasurok 5 gasutlaeng ti naipaayan. Sigon iti Department of Agriculture Cordillera, ti distribution turnout ket 75% accomplished, akatukad ti 176 a benepisyaryo manipod tuba. Dagiti umuna a benepisyaryo ti PAF program ket dagiti agtaltalon iti pagay, mais ken sugarcane. Ana irehistro iti RSBSA, ken dagiti mangalap ana irehistro iti RSBSA both are. No sa dino makaawat da iti 2,325 pesos a cash aid para iti tunggal benepisyaryo. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.